Hello friend rok tini gang khama mui songmani norma share khlaisinai ang ke makra no yok na habai ka ta ang ke pias kisa yok na ha ka oro ke berma rusum bai mos kathang pulsang no iwi rekha kama ke muni na hasinai gatang na ka jira kicha som kicha te site kisa sa mo tini ni dibor jorani chamung nang no bai share khlai tongo please no gan video nai tongnai rok share khlaina te subscribe khlaina ta pokti mongke khama made malno hine ang jami reksak preg jagai riwa ko ti kutungo ri chomui tonikha mo hai inke mailango hinai bazani paituma ba tuini khama hinke mali phano mano hine kun saimia nok ni khama hinke se mailangba kang serpsa kang ka mupun na ka please friend rong nong na tisi request khayo ano video nai tungna rong nong please subscribe khlaina ta pokdi te share te comment khlai di te like di naw ta pokdi